Tapi ustaz boleh pejamkan mata dok sekejap? Kalu Zizang ni tukang mandi jenazah. Ha, tapi tok saboh. Tok saboh. Takut kita tak. Tok saboh. Zizang ni saboh jadi jenazah je. Oh. Memang seluruh dunia. Pitih sokmo mu ni. Rezeki Allah, Ustaz, rezeki Allah. Ha, tu bukan saya. Tapi kedekut ya. Mana dia kedekut? Dah kain pelekat aku sela dak Jewi. Alah, bodoh. Pitih juta-juta. Aduh lah. Ha, kain pelekat cap gajah 10 riyal dak Jewi sela. Cap gajah mahal gak leni, 50 lebih leni. Ha, kain pelekat India tu. Ya dah, Ustaz. Ustaz pakai jubah homo. Hidung India dah. Aduh. Dah ye maya garik. Apa tu? Rokok. Dak bangun-bangun? Dak, tubik nasi kot hidung. La ilaha. Tok tolong saya ni, dia kata ada soalan nak tanya Ustaz. Okey, ya, silakan Mubarak. Lama dah nak tanya. Ha, okey. Soalan ya. Apakah hukum ngata ko orang hitam? Saya dak kata benda, Ustaz. Saya dak kata benda. Saya dak kata benda. Apakah hukum? Mu kata. Dak kata. Tadi mu kata, jadi baru kata. Saya dak kata benda. Dah tadi maksudnya naik. Saya kata, "Yo man, come on, come here." Saya cakap putih je dengan dia. Aku dengar hitam kata. Dok. Dok baik, Ustaz. Dia kata tadi. Dosa dok. Dia kata tadi. Dok kata. Oh, dak ngaku dah. Dok. Dok tunggu. Dok, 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 demi Allah dok. Tak dok. Siapa kata tadi? Sat nu isi kata. Dok baik isi. Aduh. Aduh. Ah, dia gini. Mendok-dok, mendok-dok. Dia basic. Dok-dok anjing. Okey. Tapi tadi mu kata ni. Dok kata tak? Aku dengar. Dia tapi dia betul dok. Mu kan mu marah hitam dia. Dok. Dok baik, Ustaz. Dia tunjuk, dia tunjuk tadi. Dok baik, Ustaz. Ustaz, Ustaz pejamkan mata. Bayangkan Walid. Sabar. Mu kata dia. Dok kata, Ustaz. Apa nak kata ke dia? Aku dengar. Dekat dah, dekat dengar. Ustaz, bila orang kata zizang hidung, ni zizang comel. Ha, okey, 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 okey. Tapi mu kata hitam ni. Dok, itu dok kata, Ustaz. Aku dengar. Aku dengar. Oh, dosa tu, dok baik. Mana Mubarak tu? Mana? Dok nampak? Takkan ni. Oh, tu ada, ada, ada. Aku kata dah. Ada. Mu kata. Ha. Dok nampak cari, dok cari. Dok nampak. Dok. Saya tengok nampak tak? Oh, saya tengok nampak tak? Kita nampak. Ah, sama kau nampak kau, dah baik. Nampak. Tu nampak. Ah, okey, baru nampak. Mubarak, nampak. Okey, ha. Mu kata pula, mu jadi dua, dak nampak pula kata. Jahat mulut. Oh. Baik kata kita. Tak ada benda pun.